Jotono yapha thakya khorang tongdi. সবাইকে করতালি, হাততালি দেওয়ার জন্য আমি অনুরোধ করছি, আমি অনুরোধ রাখছি। Ama chini dophani, Tiprasani je manthai tongmani manya, chini land rights, political rights, economic rights, jotono chwng jeta manna tongmani manliya, bui bai sekjakha, chwng bai, bui bai chwng corner khlaijakha, hwnkhe chini dophani je land rights, economic rights, political rights no manani bagwino Tiprasano chwng thansa khlaiwi chwng choba ma nokhanai, chwng fight ma khainai. Tabok chini Tiprasani land rights no ensure khlainani bagwi je Tripura Tribal Areas Autonomous District Council khlaijakha under the provisions of Sixth Schedule. Aro bahaino jebabe chwng land rights manani kok tongmani, mane allotment of land manani kok tongmani, abo bo rijakya, abo bo manya. Haini bagwi Tipra Motha political party jodi ADC o khomota o phaiwi state government o bo jodi chwng power o phaima kha hwnkhe, chwng definitely chini Tiprasarokni je land rights tongmani bono chwng ensure khainai, land rights chwng land allotment rwnai, hwnkhe tei political rights jemon tabok ADC elaka o 587 village committees tongo. Aroni go tak porjonto overdue wngwi thangkha village committee election khlainani bagwi. Abo election khlaijakya, tar mane chini Tiprasarokni je political rights tongmani. Already Tripura o jemon Gram Panchayat election wngwi thangkha, assembly election wngwi thangkha, parliament election wngwi thangkha, kintu election due wngmani poraibo ADC elaka o hwnkhe village committee election khlaijakya, tar mane Tiprasarokni je political rights tongmani bono rojakya wngwi tongkha. Haini bagwi ekmatro chini dophani, chini Tiprasarokni land rights, political rights ni kok sana hinkhe ekmatro regional party, Tipra Motha Party, o Tipra Motha Party no ekmatro phaigi ADC o bai state government form khlaima kha hwnkhe chini Tiprasarokni o rights, political rights hindi, economic rights hindi, je constitutional rights omo ensure khlai mano. Haini bagwino chwng to naikha oro state o for the last 76 years Congress rule khlaikha, Communist Party rule khlaikha, tabo BJP rule khlai tongo. Hwnkhe je minimum je rights tongmani, o rights no se rojakya. Ronai, ronai, ronai hin sai tongo, kintu rojakya. Haini bagwino tabok Tipra Motha Party ni joto orinogo phaiwi kwrak khlai Tipra Motha Party government form khlainani nangkha. Haini bagwino ang Tipra Motha Party o tini join khlaikha. Sir, jehetu Tiprasa Accord obo sal romwi tongkha, hwnkhe nini a samung le bomo hai mani bana omo hai? Obo bo haini bwlai accord khlaikha, tripartite accord wngkha. Tripura, mane pore Government of Tripura, Government of India, tripartite agreement wngkha. Agreement wngkha hwnkhe to bono to nwng implementation khlaina nango. Bono porjonto se tal bahana ronai ronai hoi tongwi roya. Aro bo haino land rights ni kok sajakha, political rights ni kok sajakha, cultural rights ni kok sajakha. Agreement hwnkhe to nwng bono to nwng implement khlaina nangnai bwle. Hwnkhe aro ningo kuno political will kwrwi. Tabok state government ni kuno political will kwrwi, Government of India ni kuno political will kwrwi. Haini bagwino bono manani hwnkhe chwng thansa khlaiwi unitedly chwng fight khlaina nangnai. Haini bagwino ekmatro Tipra Motha political party no chini dophani rights ni kok sago, haini bagwino ang oro tini join khlaikha. Sir, ta kisa thago, jehetu nwng to Tipra Motha join khai.